Ити түбэлтэ буолбатаа атын болҕомтоҕо сылдьыам этэ баҕар. Ааппын суобун баар уларытыам оҕо этэ. Оҕолор билигин кырачаанка кытта бар болҕомтом баар атын буолуо этэ. Билигин наһаа харыстыыбын. Холоро оҕолорбун кытта бириэмэбин элбэхтэ атаарыахпын баҕарабын. Күн аайы үлэлиэхпин баҕарбаппын. Холоро сарсыардаттан түүҥҥэ лоол билэр билбэт дьоҥҥо барытын тарҕатан да күүһүм-уоҕум бүтэн хаалар. Түгэн баайта сылайар буолбуппун. Онтукабын барытын хайдах эрэ аттарынан сылдьаһатыыбын. Сразу маннык ыһыллан хаалабын. Аһары били суетись гыннахпын. Бу билигин холура бэлэмнэнэ хаһыдьар буллахпыт дии. Кыртык үчүгэйдик утуйбатым, хайаабатым, иһин биир маннык ис испиттэн кураанахсыйан барабын. Иһин биир оннук батта. Эйиэхэ да оннук буолуо дии. Оннук ба. Киһи наһаа биһи манна хахыйрыан ныргы бөһөлүүлүүбүт дии. Эчи расстояние кылгаһа били хаан диэн иһэҥҥин уже атисигэ тиэн тугура гына турар булаан. Москваҕа иһин уһуннук барар буолаҥҥын иһин онно передышкалыын диэбиккэ дылы. Токкуйдуун. Токкуйдугун музыка истэҕин хайыгын чэ диэбит курдук. Ол манна кэлэн наһаа бөҕөлөлүүбүн холобура. А хочется отдыхать. Москваҕа больше сынньанабын дии саныыбын. Оҕолорбор болҕомто, неделя иккитэ баран үлэлиирим, бэйэм дьарыктарым, музыка мүттүөрүм бир хайдан дальше оонньуубун. Ото билигин музыкаҕар холобур еще бардити көрдөххө социальный ситимнэн көрдөххө ханна еще бар оркестрга эн баран ыллыгын. Ини туора хим биир үп хаччы дэнэр буотах тэнникке. Конечно. Хас биирдии ити кыттыыбар холобура учууталбар буолуун туох барыта үптээх. Бэйэм эрэ дьонугар холор дьоммор бараммын миэхэ үп биэрэллэр. А атын сигэ барыта бэйэм төлүүбүн. Төлүүбүн, биэрэбин, бэлэмнэнэбит, оркестры кытта буоллун, бенды кытта буоллун, тыыннаах тоҕуһуол. Но били хас биирдии киһи кылааттан кылаат бэйэтигэр оҥоруохтаах буоллаа дии. Оччоҕуна бэйэбэр сыанабыл үрдүүр. Уонна ол чэпчэки бааһынаах олору үөрэппэппин ээ. Миэнэ сыанам арыычча ну бодоччу оҕус. Тоҕо диэтэххэ элбэҕи биэрэбин дии саныыбын. Ол иһин бэйэбин да сыаналыырбар ол наада курдук. Онно хайдарбар наада буоллаа дии. Онуттан олох олоруоххун наада буолла. Оттон без фанатизма диэн буолар инньэ. Холо көрүнэн сылдьа булаан. Чэ, манна барабын, онно барабын диэн буолбакка, барытын аттарынан көрөҕүн. Һэн биир оҕолорго билин бэйэн иитэһинэ булаан. Оннук. Отто аҕалара көмөлөһөр. Ол эбэтэр хим бир ол тиийбэт буолаа Москва расхода олох атын ээ. Атын буола. Наһаа үрдүк. Үрдүк баа. Аҥардас олорор дьиэҕин төлүүрүн, уотун, кинилэр таҥастара-саптара, аны бары тренировкалаахтар, туохтаахтар, бэйэлэрэ дьарыктанар көрүҥнэрдээхтэр, онтукалара илдьэбит аҕалабыт. Кыра кыыс Ас-үөл да өттүгэр. Ас-үөл өттүгэр эппит иһин Оттон хаҥа дьыл иһаҕана олох эппин тутан барааччы ону Ону бу кэлэрбэр маҕаһыыҥҥа киирэн эт ылбытым, ону бири дьоммор хааллараары халбаһыы ылбаккын да дойдугар диэбиттэрэ бұны. Оо, нет диибин, биир халбаһыыбыт наһаа минньигэс диибин. Хатан нараттан аҕалыам диибин аны ол халбаһыы атлыы чүчэ олох ээ диэбит аны. Это эһиэхэ ыарахан буолуо диэ. Ээ ыарахан диэн буолбатах диэбит. Биһи биһи эппит амтана олох атын диэн. Онно наар били Турук да көтөҕүнэргэ били саха маһын хахабыт аһын илдьэ сылдьан холоро били батрахаам иин барыта баар дии курдук. Оппун маспын уматан, сыт-сымар олох ол көмөтүнэн. А так ыраах сылдьар иһин бир киһим бир хоҕотохсуйар кэмигэр иһин бир ахтар дойдутун. Холоро мин ыһыахха хайаатар да кэлэн барабын. Күүспүн уоппун онно ылабын. Бу билин кэлэр кэлиим уже бэс ыйар булуо. Дойдубар тахха Манчаары ыһыаҕар кыттыаҕым. Ол иһин дьоммун-сэргэбин көрсөхпө астык баай. Хайда эрэ уже били холкутуйан, ымнаан, дуоһуйан аай бараҕын. Дьэ туу күүтэбитий? Дьэ эрэ диигин да. Саҥа ааттаах Күн күлэр. Күн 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 кынаттан. Күн кынаттан дьэ. Күн туу күүтэбитий? Ой, күн кынаттан. Ахсынньыга Москваҕа кыракый кэнсиэр оҥорбутум. Онно сказковед олох чугастык алтыһа дьүөгэм Надежда Павлова кэргэнинээн, оҕолорунаан кэлэн кэнсиэри көрбүттэрэ. Кэнсиэри көрөн баран хасыы күн эритэр да, Даша, олох ырыаларым барыта терапия дии. Просто истэ-истэбин оннук эбит, маннык эбит, оннук эбит, маннык эбит дии олордум диир. Ону мин да диэтим, ону кэнсиэргин сказка терапия оҥорор эбиккиниин диэтэ. Ону ол аата диэтим. Ону били сказка диэт, остуоруйа диэтэххинэ дьоннор били туора кыыллар бааллар, көстүүм баар, оннук маннык иин көрөллөр буолуо дии. Ону билиҥҥи үйэ тугунан тэтиминэн остуоруйа терапия диэн наһаа популярнай эбит. Хас биирдии киһи бир олоххо ол бырааһы көрсөн бэйэтэ трамбалаах сылдьар буоллаа дии. Ол трамбаны таһаарарыгар ырыа нөҥүө эмиэ трамбабытын ыраастыыбыт дии холобура. Эмп буллаа дии. Бу хас биирдии ырыаһыт бэйэтэ туох эрэ суолтатын илдьэ сылдьар. Онтукатын үллэстэр ким эрэ таптал таптыырга үөрэнэр, ким эрэ олоҕу ылынарга үөрэнэр. Мин холобура, мин ырыаларым олоҕу ылынарга үөрэтэллэр дии саныыбын һэп. Онно били уонна баҕа санааны көтөҕүү, киһи били хайдах да туруктан туран кэлэр, баран кэлэр диэбит курдук. Ол иһин ырыаларгын ол остуоруйа тутулунан оҥоруохха диэммит сценарий суруйда. Аны били күн кынат буоларын быһыытынан кырачаан туллукчаан буоллум. Ол иһин бу көрсүһүүбүтүгэр кырачаан туллукчаан күн кынат үөскээбитэ, улааппыта, кини олоҕор хайдах ыарахаттары көрсөн аһардыбыта. Ол мин ырыаларым ырыаларбынан оҥоһуллубут остуоруйа кэнсиэр. Остуоруйата диэн оттоо ол били сиһили кэпсээннээх ол иһин остуоруйа. А так ырыалара бэйэм ыллаабыт ырыаларым, онтон саҥа ырыалар киириэхтэрэ. Ол ырыа ол остуоруйам иһэр өссө ол дуэттардаахпын, холоро бэйэм кытта алтыһар ырыаһыттарбын кытта, Өркөнү кытта, Лена, Лена Старостинабын, Хотун Арылыныын, Эдуард Банановтыын, доҕордоһуулар, Куола студия буоламмыт өссө музыкатын барытын Москваҕа хомуйан аҕалан тыаһатабын. Ээ диэ. Ону бэйэлэрин аҕалар үбүм-хаччым суох. Биллэр дьыала. Усанан артыыс кэнсиэт тэрийэрин наһаа элбэх үп-хаччы наада. Ону хоҕотох барытын тэрийэр булахха аны киһи хоҕотох киһи кыайан уйуммат. Ити вообще нереально дии саныыбын. Ол иһин фанатизм иһин хүтэ аалбыт, Макс. Олох оптимизирую. Баҕарабын, хатаан аҕалбаппын, ол аата барытын онно устабын диэн. Инньэ гынан бу репетициялээммит, бу мин сахалыы ырыаларбын атын тыыҥҥа көһөрө-көһөрөлөр. Били пианисткам наһаа үчүгэй оонньуур. Оны биһи хаха дьонугар кута наһаа чугас быһалах. Даже киэҥ холку мин эбэм диэн ырыабын, Тааттам туһунан ырыаны, именно ол били дьону таарыйар ноткаларын иһин аккордтарыгар ылан уган биэрбит этэ. Ону хайдах инник таайдын диибин ону этэр. Мин инниги хатыыбын ээ диир. Бэйэтэ күүстээх пая джазовай пианистка, олом международнай таһымнаах аан дойду онон-манан барытын сылдьыбыт кыз. Ол иһин кини кини салайыытынан олох бу мин ырыабын барытын сахалыы тыын ылан, ол же тыынын сүтэрбэккэ эрэ барытын оонньоон записьтаабыппыт, репетициялээн записьтаан, билигин аҥаара маны кыра-кыралаан күн аайы сведеннай материалларбын тута олоробун бу билигин. 15-тэн холоро биэһэ кэлэн сытар. Өссө бу неделям бүтүөр дылы оҥоһулла оҥоһулла турар, өссө да оҥоһулла турар онно. Ол иһин хаҥа тыына диэн оттон ол урукку баҕайы фонограмманан ылыахпын баҕарбаппын, уже куолаһым уларыйбыт, туругум да атын, ол иһин ол турукпунан били тупсараммын ырыа бэлэхпин оҥоруохтаахпын. Олох туга диэбит курдук буолара. Түмүгэ буолбат, туга диэн буоларый? Результата диэбит курдук да. Бу олоххо олорбут опыппын Оннуттан Москва тиийэн үөрэммит түгүн булай. Холор хас таһым үрдээбитин буола диэханныгын эн холуур ол музыка академиятын бүтэрэҕин сылдьанара араас преподавателлэргэ баран эмиэ үөрэнэҕин. Техника Бүтү бэҕин кылааскын үрдэлээн булай. Оннук. Усанан манна хака иригер түөс куолаһам грудной куолаһам күстэх баайыта хэп урутуруккуттан. Tokko бу төбөбөр таххарым наар ыарахан баайыта. Төбө звуктарым кырдык ыгым хоҕустар этэ. Билиҥҥи методикабынан холорум мин свободно ыллыыбын. Ханна да ыгылыйбаппын да, хааттарбаппын да барыта олох били үрүйэ устарын курдук куолаһым тахха турар. Ол иһин төбөм звуга баар, аны аныгылыы били западное звучание дииллэр барта дии. Оннук киин звуктары таһаардым холор. Миэхэ оннук звук суох этэ. Төбөм суох этэ, ол ол били микстовый звугум суох этэ, ону барытын оҥордум холобура. Билигин хаамай чочуйарым диэн это ол джазовая импровизация диэн олох совершенно другое направление. Оны артыыс буоларым быһыытынан уопсанан артыыстар били араас стильгэ барытарыллыахтаахтар. Попса да буоллун, джаз буоллун, академическай да ырыа буоллун, романс буоллун. Джаз, джаз мэли ыллаахтар була. Ону Мэли киһи ыллаабыт була. Ону олох классический джаз мин даҕаны до конца хатыыбын дии санаабаппын. Миэнэ больше блюзовая, соул, да, джаз биир хайысхатыттан холоро миэхэ чугас. Ону билин бу хотуртаата концерге кыттан баран кэлбитим манна. Онно били бибоп диэн стилинэн ыллатаатааттара. Тэпити китагити питагити китагити. Ону өйдүүгүн, но ыллааргын дахына хайдар атын баайы. Ону иһин били соһон сыһан ыллыыбын үөрэнэ алпын олейин соһома сыһыма диэннэр хомуйа да миин хомуй да хомуй, хомуй да хомуй. Ону иһин бир та киһи иһин бир оҥордоҕун оҥорор. Дьарык эрэ наада инньэ. Хас биирдии киһи билии ылан баран туһаммат буоллахтарына хайдахтан тукан олорбот. Оттон джаз стилин хахалыга киллэрэн көрбүт ырыаларын баалар дуу, баҕаһына баалдын дуу. Бу билигин хата ити хаҥа таптал кынатым диэн альбому били ахсынньыга балаҕан ыйыгар. Ой, ахсынньы диэн декабрь дии. Балаҕан ыйы онтон август. Август атырдьах. Во, атырдьах ахсыс күнүгэр эбитэ. Мин балаҕан ыйар диэбитим да маарын. Атырдьах ыйын ахсыс күнүгэр таххыбыт ол альбоммун мин билигин холура мантра стилька вообще түһэрдим. Ону этно били хаан кыйын инструменнарынан туорман турбалаах бэйэбит кыыспыт Ия Микисярова хомуһунан оонньуур. Ол билин альбому хомуйа сылдьабыт өссө параллельно. Ону ти ол альбоммуттан ыламмын билин преджазованный оҕо сырыалар кэнсиэргэ баар буолуохтара. Потому что мин наһаа омуктууну иин аҕала сатаабатым. Хахам дьонугар хахалыы утаппыттыы хахалыы биэрэхпин баарабын. Өҥнөнө өйүн диэн буолбатах. Именно бу астык баайы ис турукпун хахалыы бэйэм репертуарбар көһөрөн бараммын ылыы кэллим. Ол иһин онно ол диэним онно баар буолуоҕа. Преджазованные якутские эстрадные песни диэн буолар. Олоххор тугу уларытыаҥ этэй? Иккистээн олор. Иккистээн олорор барда. Иккистээн олор дииллэр эбит олор. Эрдэ көһүөм этэ. Москваҕа. Билигин хүбэлээҕин киһи буолбатах булаам дии. Түрдэммитэ таххабыт хаастаах Уже сиппик-хоппук киһибин. Наһаа элбэҕи билэбин. Хата миин управляйдаабаттар. Аны киһи эрдэ, эрдэ оҕус барбытым этэ ол иһин элбэҕи эмиэ тулуйуохпун сөп, но оннук же результаты оҥоруохпун сөп буолла. Ол иһин билигин наһаа тулуйбаппын, ол иһин кытаанах майгым били аадьу хас сылынан туох результакка кэлэрбин билбэппин эрээри, аадьу оҥоро сылдьар буллаам дии. Эрдэ барбытым буоллар, элбэх түгэн буолуо этэ баар болоххо куһаҕан даҕаны ити түгэннэр холура. Харыстыам этэ диэн. Но кэмсиниэхтааххын дииллэр дии. Ол иһин кэмсиниэхпин баҕарбаппын. Хотя иһин биир хас биирдии киһи курдук хас биирдии киһи хомолтолоох күннэрин эй оннук буолбута эбитэ буоллар буолуоҕа тэйин диигин дии. Диэхпин баҕарбаппын да оннукка эмиэ кэлээччибин диэхпин баарым. Киһи буллаам дии. Оннук ба. Төһө да халгынтан ол били барыта шөй диэн баран дьуоппун була. Ытыыры ытаан, ыллыыры ыллаан. Оны аҕаҕын буллун дии. Аҕабын. Ол иһин Котиева диэн аатын Аҕам фамилията. Аҕам фамилията Отоно. Омуга. Омуга? Омуга ингуштар. Баркенхоевы диэн клан биир били салаата Котиевтар диэн. Таптака кэлэһдьүт. Тааттаҕа аһаа. Билигин даҕаны манна аҕам бииргэ төрөөбүт убайа Дьокуускай куоракка олорор. Кини убай Мин эбээбинэн, мин эһээбинэн, эбээбинэн аймахтарбыт эмиэ манна бааллар үһү. Мин ону ол бисээри хайаары диэн буолбакка, мин именно туох генетическэй кодтаахпыный диэн сыалтан. Ону баар ол, оо дьэ ол ингуштарга бараар. Мин онно им барыхпын баһабаппын холобура. Мин иһин бир хахалы иитиилээх улааппыт оҕо, мин онно кинилэргэ точно бэйэ киһи буолбатахпын. Но мин бэйэм хааммын билиэхтээхпин, хантан хааннаахпын, кимтэн кииннээхпин, туох уопсанан өбүгэлэрбэр туох дьоннор баалларын. Ийэм өтүттэ кими да Сахалыы тыыны онно сытар буоллаа. Сахалар бу биһи түрдөннөрүн ааһан бараннар дьэ үлэтин көрөллөр бутта. Билиэхтээх булаан. Билиэхтээх булаан. Оҕолоргор эмиэ кэссиирин курдук, сиэннэргэр кэссиирин. Оннук. Ону ол хүббэ биир сылга көһөн бараммын олох олох связь с родом отца диэн сыаллаах оҕолорбун кытта Ингушетия баран кэлбиппит. Онно ол аҕам өттүнэн Ухоун баай родовой башнялаахтар эбит. Олохтуу били хайа быыһыгар урут оннук туталлар эбит. Хас эрэ сыл биэрэллэр, онно ол сыл иһэр тутуох туппатахтарына позор үһү для рода. Ону кинилэр туппуттар үһү, ол иһин ол олорбут сирдэрин көрдөрбүттэрэ. Дьонум ол өбүгэлэрим ханна көмүллэ сыталларын диэн баттын кэпсээбиттэрэ. Онуттан бэйэм-бэйэм мин наһаа самостоятельно улааппыт оҕо буоламмын ол күн ээриэн иин кэпсэппэппин хайабаппын эрээри бааллар дьонноохпун Ийэҥ диэн тоҕо билэбин. билиһиннэрбэтэҕэ эрдэ эппэтэҕэ Ити боппуруоһу таарыйдахха наһаа ыарыылаах буолуо дии саныыбын. Ийэбин олох наһаа харыстыыбын. Хомойоро да буолуо, бу билигин холоро маннык олохпор уларытыы оҥорбуппун. Ону ийэбэр даҕаны этиэхпин баарабын холобура мин олохпут олохпор барыта үчүгэй буолуон баҕарабын сөп. Ол иһин били бэйэм суолбунан сырыттахпына, бэйэбин таныннар таныннарбатахпына барыта үчүгэй буолуо диэн. Холобура мин ким эрэ эппитинэн тулуйан билин сааһырыахпар дылы сырыттахпына мин хайдах буолуохтан туоруурум биллибэтэ. Мин дьоллоохтук, доруобайдык туоруохпун баарабын. Бэйэбэр ананан кэлбит өбүгэлэртэн оттон күүс-уох ылыахтаах буоллаҕым дии. Ол иһин тоҕо эппэтэхтэрин, тоҕо хайаабатахтарын диэн хасыһа барбаппын. Эппэт буолтарына улаата оннук диэн. Убаастабыл баар, ийэбин хаһан да түһэн биэриэм, хоҕо иһин бириэм. Ийэм эрэ диэкибин. Но аҕам өттүбүттэн заслуженный ааппын-суолбун тутан сылдьыахтаахпын. Оҕо син биир аҕа тугар кэлэр дииллэр дии. Аҕа аатын сүгүөхтээх диэн. Мин отчеством да атын этэ буллаа дии. Ону атын киһи олоҕун олорортаам дии. Билин бэйэм олохпор кэллим дии саныыбын. Бэйэм суолбар турдум. Ким курдук эбиккиний? Бырааппын кытта майгыннаһабын. Онно аҕабын кытта эмиэ майгыннаабыт. Аҕабын кытта майгыннаабыт. Балтыбын кытта майгыннаспаппын. Но характербытынан иккиэн ытанньахтарбыт. Кини эмиэ ытыыр эбит диэбит курдук. Ытаан маккыраппытаайы ол кэлбиппитигэр. Олен. А так... Аҕан эрдэ биллэр этэ баар. Суох. Билбэт эбит да. Ону ту Кистэлэн олох хайдах көрүстэ? Самородок курдук кистэнэн хыппыт киһибин. Э Ханна да биллибэт, көстүбэт. Оттон бээлэрэ кэтэһэллэр аҕай этэ. Эрдэ били 35 сааспар билбитим кини баарын. Уонна дьиэ кэргэммэр иин утараннар кэпсэппэт этим. Ону истигэн киһи дии дьиэ кэргэн климатын уларытыахтаахпын, тулуйуохтаахпын. Дьахтар анала тулуйар диэн. Ол иһин тулуйан олорбутум. Онтон олохпор муода баҕайы били доруобуйам өттүнэн охсуулар бардылар. Чэ, оннук-маннык барыта буолан барда. Тугу эрэ сыыһа оҥоро сылдьабын диэн олох били ис санаа. Онтон уже хаһан кэлэ кэлэ сылдьаҕытый диэн арыйдар этэ. Онтон ол дьэ кэлэр буоллум диэбитим ол хүбэ биир сылга көһөн бараммын. Чэ эбэт эбит диэбитэ. Оннук кэлэн кэлэн баран ол кэттэ бара иликпит конечно. Киһи киһи Москва тэтимэ атын баҕайы оннук мээнэ мээнэ барыахпын кэлиэхпин баҕарбаппын иинэ. Хотя наҕыл баай булаабыппын. Билин манна кэлэхпэ холо билин үлэлии наһаа элбэх үлэлии оҥоро сылдьар буллахпыт дии. Аны кытыхылайабын иин диэбит. Вообще тыһылайааччыбын диэтим да. Арай олох көрдөхтөрө хайда барда манна успейдыгын дииллэр. Билбэтим. Оттон үлэлии үөрэнэ халахан нук буолар дии. Ааһан иһэн оҥоһуллар. Кимиэхэ эрэ бир ыһыл-ыһылынан турукка киирэ-киирэ оҥоро була биһиэхэ биирдэ бардыбыт кэллибит диэтэр да оҥорон иһэҕин була. Кэпсэтэҕин билигин аан кытары. Биирдэ эмитэ. Оттон олох дьаһах туһунан буллаа дии. Хайдах халлааный, хаха ириэ хайдахтарый, эһи погода хайдаҕый, Москваҕа хайдаҕый, оҕолор хайдахтарый. Ону маны кэстэбит, доруобуйа туһунан кэпсэтэбит. Оннуттан очень редко. Икки-үс ыйга биирдэ звонок тастахпытына хэп буолар дии курдук. Сиэннэрин көрдө. Көрөн. Ону били кыра кыыс мин курдук батта. Ону балтым биирдэрэй центрга күлэдитэ дьабарбыта. Ону бэйэтэ үлэтинэн водителлаах. Ол водителя кэлэн баран Еваны көрөмө Хай бу Руслан курдук оҕо сылдьар дии да. Аҕам Руслан буллаа дии. Руслан курдук оҕо дии. Ону Ева, аны хаатыр Ева характердаах баа, ону били манны гынан баран тугу эрэ этиэн сөп. Кып-кырайын буллаа дии, саҥардаар да булла. Вика олох били мусульман омуктарга сөптөөх баайы олох скромнай баҕайы нии чахараан көтөҕөр иҥин дии курдук. Бу үчүгэй баай кыыс улаатан эрэр эбит диир. Ева булаана охсуон иҥин сөп диэбит курдук. Оо, бабытайдаах киһи эбит дииллэрин. Олен онно. Ата бээлэри сиэннэрэ суоҕа. Бу мин эрэ оҕолордоохпун. Ол иһин оҕолору көрөннөр үөрүү-көтүү бээ буолбуттара. Оҕолор наһаа соһуйбуттара. Мама наһаа таптыыллар эбит дии диэн. Наһаа үчүгэй барыахпытын баҕарбаппыт иин диэбиттэрэ. Ону боростуой буллаа дии. Биһи хахабыт сирэ хайдыылаах баайа дии холобура. Биһи баайдык-дуоллук олоробут дии. Иһин биир айылҕабыт төттүнэн олохпут да иһин арыычча тупсуулаах буолла биһиэхэ кинилэргэ холоотоххо оннук дии санаабытым. Блин, хайдах да онно көһөн олорбот буоллаам дии. Хайдах мин олоруохпун онно? Характыргытынан хайдах майгыннаһар эбиккит дуу? Аха, майгыннаһабыт. Ото ол аҕыйах хонук иһигэр, конечно, барытын көрбөккүн буллаа дии. Биирдэ кэлбит киһиэхэр ону кыһыыран иһин балтарыҥнатан Ол иһин кэпсэтэн, ипсэтэн, үчүгэй баайа сыһыаннаахтар этэ. Ону били традициялаахтар эбит ыалдьыт кэллэҕинэ били барашектарын иҥэн өрөллөр диэ. Оннук өлөрөннөр. Наһаа да өр шашлык жарылаабыттара дии курдук. Хас да күн үөһэ иппит дии курдук ол шашлыгы. Астара бүппэт. Олох айда дии курдук. Үчүгэй. Ити чааһыгар. Хандыырга үчүгэй баай. Хаартыска бэйэтин оҥорон, били төбөбүн сааһылан, ис турукпун сааһыланарбар ханаан көрүү ыраах баай иһиггэ хобус соҕотох барабын. Ону хорох дьонтон ыйытааччыбын ээ. Москваҕа хайдах көспүккүнүй диэн үксүлэрэ дьонноох эбиттэр. Аймахтаахтар, чэ Москваҕа олорбуттар. Миэ ким да суох буолла. Мин куоракка да Дьокуускайга да кэлэрбэр кимим да суох этэ. Онтон Москваҕа тем более суох буолла дии. Ол иһин оннук наһаа да наһаа да маладьыас эбиппин диэн хороҕор ытамньыйан ылааччыбын. Хайдах бачча киэҥ иһигэн туохтан да толлубаккаан. А так куттанар этим ээ. Кэлэн баран оҕолор таһдьа таһарабар бэйэлэрин таһабаппыт иннин наркоманнар дьыллар онно тухтар дьыллар манна олох били муннугу тугу барын көрө дьэн хэрэнэн олох хэрэнэн этэ барыта. Онтон арыычча разгрузить гынан баран онно онно маннык биһи курдук дьоннор. Туохтан наһаа супер криминальный буолбатаҕа. Подмосковье тем более бэйэбит курдук көһөн кэлбит дьоннор боростуойдар эмиэ киһи быһыытынан. Оттон иһин бир Москва диэки бэйэтин центры киирдэхэ барта по московским ценам булла ди аабыттай. Онно холоро ырыа эйгэтигэр холоро бэйэбин хайыннара буолахпына элбэх үп хаччынаада. Ол иһин этэбин диэти хас уон сылынан алтын биэспэр нэһиилэ кэлэн олоро буламла. Наша заслуженно. Ол иһин билбэппин. Я просто делаю. Тохта ожидание того. Баҕа санаан оччоҕуна Чэ, аны уонча сылынан диэххэ. А так сольный концерт диэн билбэппин. Оҥорорго иһин бир ыарахан баайы. Билигин как никогда ощущаю иһин бир. Ол иһин олох бэлэм буоллахпына, үп-харчы өттүнэн уже барытын билэр буоллахпына. Иһин биир киһи хайыыр. Кыра оҕолордоох айым буллаам уже эппиэтинэһим наһаа үрдүк билигин. Ол иһин бэйэбин эрэ санаабаппын ол Хэттэ көстүүмтүктэрэбин, инньэ олорбоппун холоро көрүт барытын ситимнээн, үчүгэй баайдык, сыһыаннаахтык, ис иһим начинката хайдаҕый диэн больше таспын көрдөрө буолбакка ис турукпун көрдөрө кэллим. Ол ол баҕас саамай саамай важнай буолуо дии саныыбын. Дии? Оттон уруһуйдан эдэр дьон уруһуйданнахпыт аайы диэттэн кофе аҕана төһөлөөх араас көстүүмү кэтэн абытай ону көрдөхпүнэ онноор ырыаларбытын истэн баран Пашалын ах бардара бэрдэрэбит дии хайта маннык ырыалар ыллыыччыппытый диэн барыта ынчык да мынчык диэбит курдук ынчык да төшүүр ылар этэ Атты чүй эдэр көлүөнэҕэ ин ол хаҕана наһаа чыбылла били именно умайа сылдьар энергиябыт ырыа хас биирдии ырыа киирдээ дии аны бартаҕалаан мэҕилээн олох Пашалыын билсэҕит Аха. Кстати, дуэт кофе эмиэ кыттар бу кэнсиэргэ. Ээ, дии. Олохпор бар. Хурах бар да хаддары арахсан баран кэсэппе буолбуттар. Аа, дуэт кофе арахсар бириэмэтигэр уссанан кэпсэппэт кэпсэппэт түгэннэр бааллар этэ. Били кини оҕолонно барар бириэмэтигэр мин ырыа эйгэтигэр олох үлэлии хамныга аһыртаам дии. Онтон кини үлэлиир бириэмэтигэр мин оҕолонон хаалбытым, үөрэнэ барбытым, үөрэнэн хайаан, онтон көһөн хаалбытым вообще даҕаны. Онтон это киһи иһин бир олоххо буолбутум нумуохха наада дии саныыбын. Кыыһыра бара сылдьыбакка, наоборот, хайдах эрэ кэпсэтэн ону быһаарсан сымнатыахха наада итини бардым. Аны киһи оннук ол хомолтону, кыһырыыны да холоро кимиэхэ эрэ кыһырбыккын иһин умнар эмиэ эмиэ сатыахха наада ээ. Киһи мин холоро сорох сорох ситуациялар сразу бырастыы гыммаппын. Миэхэ бириэмэ наада. Ысыһыахпын баҕарбаппын. Ол иһин паузалыы сатыыбын. Баһаалыста харыстыахха бэйэбитин манна билин кырдык тэйитиэххэ диэн. Онтон хайда эрэ бириэмэ ааһар уоскуйан халаан наһаа махтал кэлэр. Бачча күндү киһибин арай эрдэ баайы били хаҥаран кэспит буолуум. Ысыһа эбит да арахсан хаалабыт. Кэпсэтэ үөрэниэххэ наада. Кэпсэтэ. Кэпсэттэххэ иһин киһи быһаарсар ээ. Мин олох кэпсэтэ үөрэммэтэх эбиппин урут уруккуттан. Кыырсаман били бір хаҥата суох сылдьабыт. Тугу саныыр эбитэ буоллар, ханна туох буолбут эбитэ буоллар, ким да билбэт. Ото бэйэн опуккар махтанар булаан эми. Оннук. Опыт элбэх тугу очурдары көстөн. Онно туох дииллэр диэ. Киһи төһөнөн опыттаах. Маннык кэтийээн булаа ди. Оннук. Онна төһөнөн опыттааххын даҕаны куолаһын онон онтугаттан эмиэ тутулуктааҕа. Эмоция бөҕө баар буолуохтаах киһиэхэ. Оччоҕуна эрэ киһи буһатаан ырыа ис туругун, тугун барытын тиэрдэр диэн. Ини киэн истэр этим, онно оо, аһары элбэҕи толуйбуппун быһалаах, ол иһин куоласпыт баар быһалахтыы диэн били акрааһым баай буолар. Тупсан биэрэр баҕайса. Өссө тупсан биэрэр. Ол иһин хас сыл аайы холоро киһи наабыгын сүтэрбэккэ эрэ сайыннара сылдьар буоллаҕына, онтуката өссө өссө тупсан, тупсан, тупсан олох. Ой, дьирилэтэн тугун үчүгэй, дьырылатан дуу. Дьырылатан. Дьырылатан. Чоттон махтанабыт. Даайа диибит, Дарья диибит. Дария дигин. Би Даша диэн үөрэнэ хаалбыт. Онон Даша махталбытын тиэрдэбит, үчүгэй баайдык кэлэн аһаҕастык кэпсээбиккэр, уонна тыгырдьык бу баҕа санааҥ барыта туоллун. Онуттан эйигин сахалыы кутуҥ, үрүҥ араҥаччылыы ырыттын, эйиэхэ элбэххэ сирдьит буоллун, биир үөрэҕиттэн баалар бо, барыта эмиэ көбүс тэбис-тэҥ буолбат. Ону бачча элбэҕи туораабыт киһим биир муударас кэллэҕэ дуо. Муударас кэлбит киһи тэһэн биир сөптөөх суолу тобулун диэн итэҕэйэбит. Онон эйиэхэ туох баар бу үүнээри турар кэпсиэккэ тутугун барыта табылыннын, дьон буолан кэллин. Дии. Махтанабын эйиэхэ. Элбэх алгыс тыллар эйиэхэ ананныннар, элбэх киһи махтаннын диэн баҕа санаабын этэ. Махтал. Онтон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, аныгыскы биэриигэ өс сүөххэ диэри.